saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka. Ũla ũkũnengelea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyũmbe wa Kathiani Robert Mbũĩ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũendeea kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Ene nthĩ ma Kitui kwenda Mũsumbĩ William Ruto akunĩkĩle ĩngĩ matambya ala nzama ya kũlũnga ũthoosya wa mauta yosete, maiweta ene nthĩ ta mekũvinyĩĩkĩka mũno. Mũvĩa wa ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ kwenda aĩmi maendee kũkwatĩanĩa vamwe nĩ kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Na ene nthĩ mbee wa 700 kwĩyumĩlya ĩsesonĩ ya kũkwata ũiiti wa metho na maeo kũu silikalĩ ĩyendeka ĩnenge ene nthĩ kĩsomo ĩũlũ wa kwĩsũvĩana na mawau. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, ũndavye kana we thooa wa mauta ta wĩ mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya wĩna wendi wĩva. Na ĩndĩ twĩambĩĩa maũvoo maitũ makonetye mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa matambya ala monekete oyu me ma kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Mbũĩ aweta kana ti ũndũ wa kwendeesya ĩtina wa koti kũũngamya mũtalatala wa ilovia, ĩndĩ mũvĩa wa kũlũnga ũthoosya na ũnyaĩĩkya wa mauta ũkĩtie kwongeleela mathooa ma mauta, na yu ngalama ya mĩkalĩle yĩkwatiw'a kwambata ĩngĩ. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya atũelesye maũvoo mbeange. Mũyũmbe Robert Mbũĩ aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa kũthyũmũĩa wĩa kwa mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Kathiani aweta kana nĩ ĩtambya ĩseo ĩla ĩnosiwe nĩ seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ya kũtetea mwene nthĩ vala koti yĩũngamĩtye mũtalatala wa ũkũny'a ilovia. Lakini mimi nakubali na katiba ya Kenya imetupatia nafasi. Wabunge wakituangusha, koti inatuokoa. Si ni kweli? Na iko mheshimiwa seneta wa Busia. Watu wa Busia, asanteni sana kwa kuchagua huyo shupavu, hiyo shujaa. Ameenda kotini, amesema hiyo mambo ya Finance Bill, Finance Act 2023 isimamishwe. Na koti imeamua ifanye nini? O ta ũu nĩwavũthĩĩsye vanene aiweta kana silikalĩ ya oyu ndĩũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ. Vala ĩtina wa ĩtambya ya koti mũvĩa wa kũnyaĩĩkya mauta nĩwũvikĩe na kwambatya mathooa ma mauta. Aiweta kana nĩvo silikalĩ yaĩle ũlikĩla na kũtetea mwene nthĩ ũla ũtonya ũkũnĩka mũno nĩ kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle. Nĩ kenda mũmanye andũ aa me kĩvũthya. Even after the court kuamua isimamishwe, EPRA, wale wamesimamia mafuta, wametangaza 16% VAT. Hiyo ni kumaanisha tuko na serikali ya majambazi. Tuko na serikali ya watu ambao hawajali masilahi ya Mkenya wa kawaida. Lakini mimi nasema kyũma kyoo kĩ o mwakinĩ, kana ti ũw'o? Ũmũnthĩ, andũ ala maũngamĩe matatũ, Matatu Owners Association, nĩmatangaasie masya, thooa wa fare naw'o nĩwĩkie ata? Nĩwambatie. Kũmaanisha, eteelai kyumwa kĩĩ, thooa wa kĩla kĩndũ ndukanĩ wĩambĩĩa kwambata. Nĩmũkũlya, mwĩ tayari kũmĩĩsya maisha ma mũthemba ũsu? Nĩwaweta kana ayumbe aingĩ mbungenĩ nene maĩthĩtwe maisukumĩĩsya mĩtalatala ya ũtethya mwene nthĩ, ateo mo matwaĩthĩtye mawendi moo mbee na nĩ ũvĩtũkanu na mĩao, na ve waĩlu ethĩwa maivikĩĩa na kũtetea mwene nthĩ mbunge ĩkavikĩa na ũvunzwa, nake mwene nthĩ kũkwata ũtongoi mũseo. Unajua hata iko hao wabunge walienda wakapiga mswada vibaya, si ndio? Iko haja gani tuwe na bunge ambayo inalipwa pesa mingi kila mwezi, na wale watu wamepelekwa pale hawaongei sauti yetu? Si tutoe hiyo bunge? Si tufunge hiyo bunge? Si tuvunjilie hiyo bunge? Mimi najua sina wasiwasi, ikivunjwa mimi nitarudi muniambie Mbũĩ endelea. Lakini iko wengi hata saa hii, hata mazishi waezi enda kwao, hata harusi waezi enda kwao kwa sababu ya kufanya vibaya. Kwanza kabisa, katiba, kipengele cha kwanza kinasema nguvu zote, all sovereign power, ni ya mwananchi wa kawaida. Alafu ya pili inasema unaweza kudonate kwa wale watu mnachagua, which means wakati mbunge amechaguliwa, anastahili kuongea sauti ya wale wamemchagua. Juzi mmeona mswada umeletwa bunge, Wakenya wakaulizwa, wakasema wameukataa. 93% ya Kenyans wakasema no. Alafu ulipokuja bunge, ati wabunge wanapitisha. Mboya aweta kana ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kwongela mĩsaala ya amwe ma athũkũmi kwĩsĩla kotinĩ wa mwene nthĩ ti ũseo kwĩ ene nthĩ ala nĩ akũni ma kura, na kwĩthĩwa vate na wĩananu katĩ wa ala mena maviasala moo ma kĩene vate ũmwe wa kũmongela mĩsaala. Kwĩthĩwa ngalama ya kĩmĩkalĩle yĩkwatĩw'a kũtandĩka kana kũkũna mwene nthĩ vate kũvathũla wa ũkwati mũnini na wa ũkwati mũnene. Juzi tumeona after immediately kupitisha hiyo mswada, wameongeza ushuru wa kila kitu, hata mishahara ya Wakenya. Alafu sasa ati mshahara wa wale wabunge sasa iongezewe, mshahara ya CS iongezewe, mshahara ya rais iongezewe, ndio hii mambo ya tax isiwafinye. Nyinyi mnakubaliana na hiyo maneno kweli? Na wacha niulize, yule mtu anafanya kwa private business, ameajiriwa na mwajiri ambaye sio serikali, atatoa wapi pesa ya kuongeza mshahara? Nyinyi mnatupitishia ushuru alafu mnajitetea. Wakenya sio wajinga, mlituambia ati sisi ni mahasla. Sasa tumesema hiyo mambo ya hasla, miaka 5 ikiisha, tunawatoa, tunaleta watu ambao wanamcha Mungu, watu ambao wako na heshima na watu wetu, na watu ambao wanatusikiza sisi. Lakini hata miaka 5 ni mingi. Kathiani kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye mauta, nĩ kana ĩtina wa nzama nene ĩla ĩtangaasaa mathooa meũ ma mauta ya EPRA kũleana na mwĩao wa koti wa kwamba kũũngamya kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ na yatangaasa mathooa meũ ma mauta, yu Mũtongoi TV nĩtambũkie ngalĩkonĩ kana nĩtambũkie ivetulonĩ kauta mũsyĩnĩ wa Kitui vamwe na kũneenanĩsya na ene ianda mĩveanĩ ya ũkui Kitui kũkonĩa ĩtambya yĩu, vala maweta kana nĩ ũkũno mũnene kwa mũvea wa ũkui kumana na ĩtambya ya nzama ya EPRA ya kwambatya mathooa ma mauta, na yu melasimĩka kwambatya ndĩvi sya tikiti. Ene nthĩ asu nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza kũlikĩlĩĩla ĩngĩ ĩtambya yĩĩ, kana ĩtambya yĩu yĩla ĩnoosiwe nĩ nzama ya EPRA nĩ kana ĩvikĩe kwĩthĩwa ĩyosa na kũnengane mwolooto ũngĩ mweũ wa kwaĩlya, maiweta kana mwene nthĩ nũkũendeea kwĩthĩwa aivinyĩkĩka kwa vanene. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, na ũla nĩ Onesmus Kyalo, ena maũvoo asu kwa ũliku. Ĩtina wa nzama ya EPRA na ĩla ĩtangasie mathooa meũ ma mauta na kũleana na mwĩao wa koti wa kwamba kũũngamya kũvĩtũkĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ na yatangaasa mathooa meũ ma mauta, Mũtongoi TV nĩyatambũkie ivetulonĩ kauta wa mũsyĩnĩ wa Kitui kũthũima kana mathooa ma mauta nĩmambatie na kũneena na ene ianda mĩveanĩ ya ũkui, vala ivetulo imwe syambatĩsye mauta kwĩanana na mwamũlo wa EPRA. Ene nthĩ aa na ala mathũkũmaa mĩveanĩ ya ũkui vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o kũkony'a kwambata kwa mauta, vala maweta kana vate ndĩi no mambatĩsye ndĩvi sya ũkui kana tikiti kumana na ũvĩndũku ũla ũtwaiwe nĩ nzama ĩĩ ya EPRA. Mauta ĩyo tũnathooaa na 182, na yu suo, tũyamũka suo me twĩthĩie 197. Kwoou nĩtũkua ngalama ya maisha yendie ĩũlũ mũno, na sekita yitũ ĩna mathĩna mũno nũndũ wa mauta kwambata sana, na ũkui wete thĩna nũndũ andũ aingĩ kwanza nĩmakwĩsa kũinama nũndũ wa mathĩna ma mauta. Twambatie nũndũ wa mathĩna ma mauta me ĩũlũ, lakini nĩwĩsĩ amwe no molea mayasya onamo i mbesa nũndũ i mbesa syĩkwoneka, kwĩtha ve ona mathĩna ma ndĩvi ya andũ asu. Ene nzĩa nĩmaweta kana mũvea wa ũkui yu waendeea na ũkwata wasyo mũnene kumana na ĩtambya yĩu ya kwambatya mauta. Maiweta kana mauta asu mambatĩisye kwa kĩwango kya ĩũlũ mũno, vala ivetulo imwe syambatĩisye mauta na vala mauta mũthemba wa petro lita 1 kuma silingi 197, nayo diesel yuma silingi 181, na ĩndĩ lita wa mauta ma taa naw'o yuma silingi 175. Ta mũndũ nĩnywie mauta sua na noonie me ĩũlũ mũno, na noonie ti fair kwĩthĩa mavandĩtye mũno ũndũ. Na kyu nĩngwona kĩthĩnĩie andũ mũno ta andũ ma wa Kenya. Nĩngwona mota itanakwĩwa nthĩ, nũndũ kwa kwanĩsya na wasisya na kwanĩsya ũndũ kwilye na kwĩ na mbesa. Nĩngwona andũ aingĩ ala mena mota sya loni, andũ ala manengetwe mota isu, ngwona itanawĩthĩa sitanatavwa nũndũ wa kwĩsĩla mautanĩ, kwĩthĩa mate na ũthũkũmi mũseo. Mũvea ũũ wa ũkui wenda Mũsumbĩ William Ruto alikĩlĩle na kũtwaĩsya ũneenany'a na nzama ĩĩ ya EPRA na kũĩkĩĩthya kana ĩtambya yĩĩ ya kwongela mauta nĩyasisw'a yĩngĩ na kũola mathooa asu meiweta amwe methĩĩtwe ivaluanĩ na mĩtuka yoo ĩla meũtũmĩa, na yu nĩ ũkũno mũnene na makũnĩwe metho ũvenwa ngalĩ syoo ila imwe nĩ sya mĩkovo. EPRA nĩmakosie mũno kũvandĩthya mauta tĩo. Nĩkwĩsa kwĩthĩwa itũneena kauntinĩ ya Kitui, syana mbingĩ sya bodaboda syo nĩsyalikĩlĩa kũthi kwia bodaboda syoo nyũmba. Ethĩa lita wa mauta nĩwavika silingi 200, wĩĩva kamota kene na kyaũ, na wĩthooea syana lĩu na kyaũ? Kũ kĩndũ kĩĩ kĩĩkiwe nĩ EPRA. Please, nĩmwakosa mũno vyũ, nũndũ twĩthĩawa tweteelete matukũ 14 kĩla mwei. Nĩmũvandĩthasya mauta menyu. Either mũvandie kana mũtheesye. EPRA, kĩla mũthaũkie game yenyu, please, please, nengi andũ ma Kenya ndaĩa na respecteni the will of people. Ĩngĩ namo, akũni ma viasala na ala methĩĩtwe maitambũka mĩsyĩnĩ mĩnene ta Ilovi na Mombasa kũlatya stock sya viasala syoo, nĩmaweta kana wambato kwa tikiti nĩ ũkũno mũnene kwa viasala syoo, mayenda silikalĩ ĩmanthe nzĩa sya ũndũ ĩkũkwata mbesa na kũtheesya mathooa ma mauta. Nĩ mwĩkali wa vaa Kitui na ngũnaa biashara. Na kũlingana na ũndũ mauta aa ma ngalĩ mavandie na ma mota, nĩngwona tũtesa kwĩthĩa tũithũkũma nesa vaa Kitui, nũndũ yu mũndũ takwa nĩkũnaa biashara, na nĩnendaa Ilovi o kĩla wiki ngũlatya o stock. Yu ũka mauta mambata, imaanisha nayo ngalĩ nĩkũka yambate. Wĩsa ĩthĩla kũthi Ilovi kĩla wiki vena tatizo, na ĩthĩa mauta nĩmatatizĩte mpaka matatiza biashara sya ene nthĩ. Kĩla ngũkũlasya kwa Kenya, masisye mbanjeti yoo, masisye ũndũ makwĩka. Eka kĩngĩ a mauta mathee. Wĩse kwĩthĩa nĩtethĩla andũ ala avinyĩĩe, ala mena tũmota, ala mena ngalĩ. Ona ngalĩ mbingĩ syĩ kũu, by the way, nĩ sya mũkovo. Ngalĩ ino syĩkesa ũtavwa, tũmota tũũ tũtavwe. Ala manengetwe motorbike wĩthĩe maivĩkya. Kĩla ngũkũlasya kwa silikalĩ nĩ masisye mbanjeti syoo, matũtheesye mauta. Ene nthĩ Kitui nĩmakwata mbau ĩtambya ya koti mũnene ya kwamba kũũngamĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ, maiweta kana mwĩao ũsu nĩwaĩle kũkunĩkĩlwa ĩngĩ kwa kĩla maweta. Ĩmwe ya mĩtalatala ĩla ĩkonetw'e nthĩnĩ wa mwĩao ũsu nĩvanĩte kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Kũlya atongoi onthe ma kaunti, ma nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Mũtalatala ũũ nĩwũmĩĩtye andũ aingĩ mũno vyũ. Na tũũmĩĩte ũu, Kitui, Masakũ na Makueni County twĩavinyĩkĩku mũno. Kũu nĩtũkũlya President witũ tũmwendete mũno, William Samoei Ruto, ĩtha nĩvatonyeka, nĩatĩĩe kĩla kĩneeniwe kotinĩ. Tũikatete kwĩw'a kĩndũ kyathi ũtee wa koti. Nĩkwĩsa kwĩthĩa atĩ ithyĩ ene nthĩ nĩtũnengete koti sitũ ndaĩa. Kũu nĩtũkũlya kwa nene vatonyekana, ta chairman wa mbunge ya mwene nthĩ kaunti ya Kitui, andũ onthe ma respect the rule of court. Na andũ ma Kitui twĩyũmĩanĩsya na thĩna ũla wĩkw'o. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Cha. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala mĩvĩa ya ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ nĩkwĩkĩa mawalany'o ma kũkusĩĩsya atandĩthya kuma nthĩ sya nza ala mekũthooa maũsyao ma mũũndanĩ na kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi. Ũũ nĩ kwĩanana nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, na ũla na ĩngĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũla nĩ Joel Nzomo, ala ĩngĩ menda aĩmi maendee kũkwatĩanĩa vamwe ikundinĩ nĩ kana kũkwata ũtethyo maneenea kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium, vala makomana na ikundi sya aĩmi. Mũandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela nũvikie nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea kavindanĩ kala wakomana na ikundi kĩvathũkany'o. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩkĩa mawalany'o maĩlĩte ma kũkĩlangya ikundi isu sya aĩmi, o ĩngĩ sya kwĩyetea ũkwati, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmeyũkĩlya kĩ-ũkwati. Sema kuwa katika uongozi isikuwe ni nafasi yako kujitengenezea wewe mwenyewe. All of you have advocated for one thing, sound cooperative governance, sound leadership of our SACCOs. Tusiende pale tuone hii elsewhere, not in this county, elsewhere. Lakini kuna moja ama mbili najua hapa, si, hazina uongozi sawasawa. Watu wengi kama mimi, tumbo inaendelea kuongezeka, wale nafuata hapa nyuma wanaendelea kufinyilika namna hii. Tafadhali, tukwende tuongoze watu tukiogopa Mwenyezi Mungu. What is the point? I'm the chairman of a SACCO, a giant financial SACCO. Mimi ni mimi naendelea kuinua magorofa, wale wanachangia hiyo pesa hata hawaoni, hawapati dividends. So as the leadership, of the cooperatives, tafadhali tukuwe na huruma, tafadhali tuongoze tukijua kuna Mwenyezi Mungu. O kavindanĩ kau ndakũlya o namo atongoi ma ikundi ithi kwĩthĩwa me aĩkĩĩku na kũtũmĩa ikundi isu nesa. South Korea yambĩĩie yĩ vandũ vathũku mbee wa vala tĩ. O na mataĩ na i cooperatives, inyw'ĩ already mwĩ nasyo. Chairman neew'a asya nĩmambĩĩie a marketing company. Yu nĩenda syĩndũ ila, embwe nĩ kaawa, embwe nĩ yĩia. Twongele syĩndũ ingĩ nthĩnĩ nĩ kana wĩse ĩthĩa ĩ, o tondũ kwĩmbwaa na maia packaged, Tuzo, yĩngĩ vaa KCC, o naitũ vaa tĩmbwe na yĩia ya vaa Ũkamba. Ti sawa sawa? Vaa kaawa kaitũ, vandũ va kokaya kũũa kũũ, na aume maitwaa kũndũ kũngĩ. Na by the way, to this end, nĩmũtũngĩe ngavana mũvea mũnene. Kwoou South Korea yambĩĩie ũu, yambĩĩa kwongela value ya syĩndũ ila syayo, mbika kambani ingĩ syambĩĩa na syesa kwĩana. Ũmũnthĩ nĩ kambani sya ndunia. O naitũ vaa Masakũ no tĩke kyu. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Bishop Doctor Joel Nzomo, na ũla nake waelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na ikundi isu kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma nĩma, maũndũ ma ũkwati nĩmaĩla na kũlũngwa. The sickness ile tulipata kwa cooperatives ni kukataa kuita AGM, kukataa kuwa open, transparent, na cooperatives kuonekana ni kama ni some board members peke yao, sio some members. Na where there is no trust, people don't invest. I want to say this clearly to everybody to understand. In the matters of the heart of a person, he can only release money where he feels secure. If you want to see serious money coming to you people who are in leadership, who are in offices, ensure that you are transparent, ensure that the people don't see anything hidden. And I tell you, in Kambaland, we have money. Actually, Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Nake Mũsumbĩ William Ruto nũkwĩthĩwa aithũkũma kwa vakuvĩ na ikundi na vamwe na SACCO nĩ kana kũsyũkĩlya. Nĩwaweta kana kĩĩ nĩkĩũkĩte vamwe kana kĩkũete vamwe ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũete vamwe Akenya onthe. Aneena nthĩnĩ wa mũthenya wa kũtanĩa Ushirika Day ũla wĩtoiw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũya ngalĩkonĩ kana nyũmbanĩ ya KICC. Ala mevikĩte nthĩnĩ wa ũmbano ũsu nĩ vamwe nake mũnini wake Rigathi Gachagua katĩ wa maminista angĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee ena maũvoo kwa ũliku. Mũsumbĩ William Ruto nũkũweta kana silikalĩ yake nĩũkũkwata mbau na kũkĩlya syama sya ikundi. Aweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete ngwatanĩo kwĩ ene nthĩ ala me ikundinĩ ii na kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. The government looks to the cooperative movement as a fundamental transformational institution for several reasons. First of all, it provides a sustainable pathway towards the formalization of marginal and informal sector operators and entrepreneurs. Secondly, it performs the function of aggregation for small-scale producers and their resources, enabling them to leverage economies of scale that would otherwise be out of reach. O na wĩ vo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana ikundi ii nitetheeasya vanene ene nthĩ kũiya ilovia na ila itonya kũmatethya ĩvindanĩ yũkĩte. Cooperatives, especially SACCOs, perform an essential financial inclusion function that expands the national penetration of savings and credit services while also making affordable credit available to people struggling to earn livelihoods at the bottom of the economic pyramid. Na ndio hiyo ndio tumesema hii sekta hii ya cooperative ni ya muhimu kwa sababu inaleta washirika pamoja. Na mkiona katika budget yetu ya mwaka huu, tumeweka pesa nyingi katika value chains ambayo inawahusisha washirika. Tumeweka pesa katika dairy and leather kwa sababu ni ya muhimu. Tuko na watu wengi ambao katika hiyo sekta. Tumeweka pesa nyingi katika cotton and ginnery, hiyo value chain yote ya pamba tumeweka pesa ya kutosha. Tumeweka pesa katika value chain ya chai, tumeweka pesa katika value chain ya kahawa, tumeweka pesa katika value chain ya mambo ya fisheries, kwa sababu tunaamini ya kwamba hizo sekta zote zikifaulu, cooperative movement itafaulu na vile vile uchumi wa taifa letu la Kenya itafaulu. Ũu woka kavindanĩ kala wakwatĩanĩe na ene ianda kĩvathũkany'o kũtanĩa Ushirika Day, kyathĩ kĩla kyatwaiwe KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na minista wa ikundi Simon Chelugui evikĩte, vala Chelugui waweta kana kwĩthĩwa na ikundi sya mũthemba ũũ nĩ nzĩa ĩmwe ya silikalĩ ya kũanĩsya mũvango wayo wa bottom up nĩ kana ũkwati ũvikĩĩe kwaĩla. The ministry is deeply focused on implementing the bottom-up economic transformation agenda through the cooperatives. We firmly believe that cooperatives hold the key to driving economic growth from the grassroots level. To this end, we are placing special emphasis on formation of worker service cooperatives with the aim of creating sustainable employment opportunities for our young people. By empowering them through cooperative initiatives, our young people will contribute meaningfully to the economy. The ministry is committed to supporting cooperatives in identified priority value chains, among others, by macadamia and new emerging crops like avocado. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamakũlya aĩmi kũseũvya ikundi na ila ikũvikĩa kũmakwatany'a na kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Rais wetu, wacha tukwame hapa kwa hivi vyama vya ushirika. Hapa ndio hapa tukwame hapa. Wengine wanauliza kwa nini tuna shida huko na vyama vya ushirika. Sisi tumechanuka. Wacha tujipange na hii cooperatives. This is a way to build the economy of this country. Kwa hivyo, we want to really, really urge those who have been given opportunity to lead the movement. A movement is as good as the leadership. Where you have a good leadership, the circle will stand. Where you have useless characters as the leaders, it will fall. So those societies that do well is where the leadership is right. Kwa hivyo, we also ask you as members, mkichagua watu, muangalie vizuri. Take care, make sure you get the right people into place. Your Excellency, the cooperative movement in Kenya is a success story, and it is a movement that harnessed the first government after we got independence and has taken Kenya so far. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Tũisyokethya kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ve na vata ene nthĩ makanengawe maũtao na kĩsomo kĩvathũkany'o kũkonia ũima woo wa mwĩĩ kenda kwĩsũvĩana na mawau isionĩ sya ndũanĩ. Na ũũ nĩ kwĩanana nake MCA wa ward ya Kangundo ya Katĩ, Dickson Musyoki. Maũndũ aineena nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩendeew'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩsionĩ kyake kwa ĩvinda ya kelĩ, kũthima ene nthĩ mawau ta ala makwataa metho, maeo katĩ wa angĩ na kũmanenge ũiiti. Ũtalo wa ene nthĩ mbee wa 700 nũvikĩte ĩsesonĩ yĩĩ, vala Maũndũ waweta kana nĩ wonany'o kana ene nthĩ methĩawa na thĩna isionĩ sya ndũanĩ ateo kũkosa kũndũ kwa ũtetheka. Aimenda ĩngĩ atongoi kũlika isionĩ sya ndũanĩ na kũtetheesya ene nthĩ. Namo ene nthĩ nĩwamenda kwĩyĩandĩkĩthya nthĩnĩ wa NHIF maeke ũvinyĩĩwa nĩ ngalama sya ũiiti. Tũikwatĩanĩa nake Boni wa Mũtĩsya. Ĩvinda ya kelĩ, ene nthĩ nthĩnĩ wa Kangundo ya Katĩ na mawĩthyũlũlũko mayo kũkwata ũiiti wa metho. Dickson Musyoki Maũndũ aweta kana nĩ kwonany'a kana ene nthĩ maĩthĩawa maikwata ũiiti isionĩ sya ndũanĩ, kĩĩ kũvikĩa na ũvĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩla mũthenya mena mathĩna ma ũkwati katĩ wa mathĩna angĩ. Andũ maingĩvanga o na kwĩ ũndũ manavw'ana mũthenya ũla tũnambĩĩa. Kwoou nĩ kwonany'a kana andũ mo nĩmeewie naĩ na methĩĩtwe mate na vandũ mekwonea ũtethyo, nũndũ andũ ala mookaa kũiita samũ sya metho ta Lions Club na asu angĩ nĩ ta maekie kũka. Kwondũ ũu andũ methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ metho na ũkesa kwĩthĩa ti ta me na vandũ va kũmaiitĩa. Kwondũ ũu tĩenda ũkũlya o andũ ala angĩ tĩkwatanĩĩte maũtongoinĩ namo, nĩ kana syĩndũ syĩsa kwoneka sya mũthemba ũyũ, wĩthĩĩthĩa nĩsyathengeew'a kũla kwĩ andũ, nĩ kana andũ maendee na kũtetheka. Vaa menda atongoi kwosa mavuso kavindanĩ kala mona syĩndũ itonya ũtethya ene nthĩ kũithengeesya isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa ne ũunĩko kwa ene nthĩ ala methĩwa mayenda ũthũkũmwa. Andũ aa tũkwatanĩte namo, tĩpatinĩte na ambassador wa Hungary, nĩmatũtethisye mũno nũndũ ũmũnthĩ nĩmooka na ndakĩtalĩ mũvaka wa maeo. Kwondũ ũu ũmũnthĩ nĩtĩũsisya mũvaka maeo, kwongela ĩũlũ wa metho. Ũmũnthĩ nĩtĩkũsisya andũ nĩmeũsiw'a ona blood pressure, na kũsiw'a kana ene mũndũ wĩsĩ kwĩthĩa ndanathi o kũsiw'a metho me moka, nĩwambĩĩwa process yonthe ya ũiiti ũmanyĩke nĩ metho kana nĩ kyaũ. Na ĩndĩ ũla wooneka e o na thĩna, ainengwa mĩwanĩ, ũla wooneka e o na thĩna mũninangi, nũkekũnengwa o ndawa. Kavindanĩ kau, amakũlya ene nthĩ namo kwosa ĩvuso kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa maũndũ ala matonya ũmatetheesya kũkwata ũiiti ta kadi sya NHIF ila itetheeasya nthĩnĩ wa ndĩvi sya sivitalĩ, malala ngalama kavindanĩ kala me masivitalĩ na meenda kũiitwa mowau ala matũmĩaa ilovia mbingĩ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ala matonya kwĩthĩwa mayenda kũiitwa kwĩsĩla operation kana kũthĩnzwa metho, nũndũ kwĩ na nyamũ yĩtawa NHIF, kaadi ila sya NHIF. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ, tafadhali twende twĩ register kwa NHIF, nũndũ wĩ na kaadi ya NHIF, ona wa referwa vaa kwenda kwĩkwa operation, operation ĩsu ũkaenda kwĩkwa mana. Ngewa na ya ũiiti wa metho nĩyameisye ngalama mũno, na nĩenda andũ maitũ maregister kwa NHIF nĩ kana mathĩna amwe wĩse kwĩthĩa nĩtĩkũola kwĩsĩla kaadinĩ ĩsu. Ĩngĩ nĩwendekethya ene nthĩ mavikĩwe mainewe maũtao vamwe na kũvundĩw'a ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo ya mowau na mĩvulanĩle ya kĩla mũthenya na mĩĩle nomo maũndũ ala matonya kũvĩngĩĩsa kana kũete mowau kĩvathũkany'o kwĩ mĩĩ ya ene nthĩ. Yĩoneka kana ve na vata wa andũ kwĩkalĩlwa nthĩ na kwamba kũelew'a w'o mĩkalĩle na maisha ala me ũmũnthĩ maendee ata na mailyĩ ata, nĩ kana eka kũiita wĩse ĩthĩa no tĩtonya kũsũvĩa, labda kũelew'a mĩĩle, kũelew'a o mĩtindĩle, kũelew'a ene syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩ kana sisũvĩe maũwau matanesa o kũtũkwata, nũndũ kũiita ũwau kwĩ ngalama mũno kũte kũsũvĩa. Kabisa, huwa tunawashauri kuhusu usafi. Usafi ni jambo la muhimu sana kwa sababu wakati tunazingatia usafi, mambo kama infections huwa yanapungua sana, na kwa sasa tunaona watoto wengi sana wako na shida ya macho, especially infections, kwa ajili ya usafi kuwa uko chini kidogo ama uko duni. Cha pili ni wakati tunatumia simu zetu, huwa zinatoa mwanga mkali sana. Tunashauriwa kutumia miwani ya kupunguza mwanga wa simu. Alafu pia, wakati una shida yoyote ya macho, enda kwa hospitali iliyo karibu nawe, angaliwa macho, badala ya kungojea mpaka shida inakuwa kubwa zaidi. Amwe ma ene nthĩ o ta ũu maelesya kana ũũ ũendee kwĩthĩwa wĩ mũvango mũseo kwĩ ene nthĩ, na ve valu vakaendeea na kwĩthĩwa matambya ta aya isionĩ sya ndũanĩ. Nĩneewie kĩliniki kĩĩ kĩ sukulunĩ ĩno ya Kavaa, na nooka na nahudumiwa na nakwata mĩwanĩ na sukulu. Neew'a ngĩtw'a kĩndũ. Ala meew'ie kyatangaswa ĩngĩ me na thĩna meũka, nũndũ ndiona, ona Mbivilia ndinzoma, na no nzome. Aĩle ũselela ona mawau onthe. Nũndũ ona ndũaa na pressure, lakini athimwa vaa yoka o normal. Neethĩa andũ aingĩ nĩmakwatiwe nĩ thĩna wa metho, na nĩnaiitwa na nakwata mĩwani, na nĩngwĩw'a ĩla neekĩa mĩwani ĩendee na kũndethya. So, nĩkũlya mashirika me kĩvathũkany'o meyumĩlye nĩ kenda mavikie na kũtethya andũ aingĩ, nũndũ andũ aingĩ me na thĩna wa metho. Na mũno masukulunĩ syana mbingĩ syĩ na thĩna ũsu wa metho, na silikalĩ nĩyĩyumĩlye nĩ kwondũ wa kũtetheesya andũ aingĩ ala me na thĩna wa metho. Kaũndĩnĩ ya Masaũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ livoti ĩsu yekũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, na ĩndĩ tũendete ũthyũmũonĩ, nĩona mũndũ wĩtawa Mheshimiwa Masokani ambĩte ũw'o nĩ kana kwambata kwa mauta nĩ kũthokoanisye mĩkalĩle vyũ, nũndũ ona ala maena kana mena tũmota twene nĩmatũngĩie ene yu andũ moo makaya kyaũ. Nĩkũlya mũsumbĩ atheesye thooa wa mauta. Na ĩndĩ kwa oyu, atombo asemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũisyokethĩa twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ valũa wa insurance kana policy document nĩ ũkũsĩ wa kwĩthĩwa kwa wĩw'ano katĩ waku na kambuni ya insurance? Valũa ũũ wĩ na mĩao na myamũlo ya ũndũ ũũthĩnĩkĩwa ethĩwa nũũkwata wasyo. Ĩkĩĩthya nĩwakwata valũa wa insurance nthĩnĩ wa mĩthenya 30 wamina kwĩkĩwa wĩw'ano na kambuni ya insurance. Soma na ũyĩelewa. Kwata insurance no kana kũĩkĩĩthya maũndũ me sawa. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalwa nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masaku, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩna ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũveanĩ wa wosany'a wa koti nĩyendekaa kwĩkĩa mawalany'o methĩanu na kũtũngĩa ũkui kĩwanzanĩ kya, kana kĩwanzanĩ kya ũkui wa ngalĩ kya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, kumana na ngalĩ mbingĩ sya ũkui kwĩthĩwa na mũtuo wa kũkuĩa abiria ũtee wa lelũ. Amwe ma atandĩthya ala matesaa syĩndũ syoo kĩwanzanĩ kĩĩ nĩmaweta ũkwati woo ta ũtheete kumana na ĩtambya yĩĩ, na kĩla kĩnene maiweta mathayũ moo ta methĩĩtwe mayĩkĩwa mũisyonĩ kĩla ĩvinda maisembany'a ngalĩ ii kũteea kana kũteea abiria ũtee wa lelũ. Na ĩndĩ twĩkwatĩanĩa nake mwandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge. Nĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kĩla kĩtengewe matatũ sya ũkui sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ĩndĩ wasisya metho meonany'a kĩndũ kĩvathũkany'o. Ĩtina wa kĩwanza kĩu kĩtha kyathamiwe na matatũ kwambĩĩsya kũkuĩa lelũnĩ ũũ wa kuma sokonĩ ũũ wa Kibwezi kũthi mũsyĩnĩ wa Kitui. Kya mbee, kĩĩ kĩekĩa mũisyonĩ mathayũ ma atũmĩi ma lelũ ũũ, na kya kelĩ, ũũ wĩ ũkũno mũnene kwa atandĩthya ala methĩĩtwe maiteea syĩndũ syoo kĩwanzanĩ kĩĩ kya ngalĩ kya soko wa Kibwezi. Nĩyokawa wa Kibwezi stage, ambayo tũkwĩwa nĩ stage, tũtesĩ kana nĩ stage, nũndũ ngalĩ syĩlikaa vaa nthĩnĩ, na ngalĩ o isu syĩkuanĩaa kũũya tũendete vakuvĩ na Amref. Ngalĩ syĩthĩte syĩkuanĩa nza, syĩendaa ũngamĩla kũũya vakuvĩ na sivitalĩ. Na ta twĩoka, ĩla woka wavatwa nĩ kondakta kũtũla ngalĩnĩ, nĩtwĩthaa na ĩvinda yũmũ nũndũ nĩũtonya ũtea customer na atakũĩvĩte, ngalĩ ĩsu ĩkakũsya na ĩkaina mbesa syaku. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na wasyo mwingĩ mũno. Kĩla tũtonya ũkũlya, no tũkatũngĩanĩwa ngalĩ isu vaa nthĩnĩ, ũkethĩa twĩta ngalĩ yĩ vaa nthĩnĩ, wĩtha kwĩ kũseo. Atandĩthya aa mailasimĩka kũsembany'a na ngalĩ ii mũvaka lelũnĩ ũũ, ala matekwĩka ũu maimina mũthenya mũima mate na viasala. Ĩtambya yĩĩ o ĩngĩ yĩkĩa mathayũ ma atandĩthya mũisyonĩ mũnene. Vaa tũingwa wĩa twĩ naw'o, na vaingwa kĩndũ tũendeesye. Mũndũ ooka wa kuma kwakya mbaka wĩoo ũkethĩa vaingwa kĩndũ o na kĩmwe ũũkwata, nũndũ ngalĩ syĩkũka vaa, nĩ lasima ũsembany'e na ngalĩ mbaka kũũya vakuvĩ na Amref. Na tena ĩno nĩ highway ya Kitui, vandũ very, very risk, ambapo ũsembete saa ila wasemba ũkĩte kwosa kĩndũ ta kĩw'ũ ũtwaĩe customer waku, no ũkongwe nĩ ngalĩ kana ũkakongwa no mota. Vaa nza wĩthaa pia vena danger, nũndũ saa ingĩ ona ĩla abiria syũng'ang'anĩwa kũkĩlw'a vaa lelũ, kana naitũ tũsembanĩte na ngalĩ yatũsembesya, yendete ũngama vaa mũkĩlo, wĩthaa nĩ mĩtũkĩ mũno kũkongwa nĩ ngalĩ kana kũkongwa nĩ mota. Atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩva koti kwa mũvĩa wa kĩnandũ wa kaunti ya Makueni kwa kwĩthĩwa na ivanda sokonĩ ũũ maitiwa kũũya ũndũ mekũĩva koti na viasala syoo siendee kũkũnĩka, vala makũlya silikalĩ wa Makueni kũlikĩla katĩ na kũete ũsũngĩo wake. Kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ ya kaunti nĩ o kũtũetha thĩna nĩ kĩwanza nĩkyo kĩnini, no matũmanthĩe o vandũ vaseo, ũkethĩa nĩtwathi twatũngĩanĩwa vu na ngalĩ nesa. O na etha ti mĩtũkĩ, mathe nĩmasiany'a na kĩwanza kĩĩ kĩ o vaa ĩthĩe nĩmamanya ũndũ matonya ĩka mũvangĩlyo. Wĩthĩe no tũte syĩndũ isu twĩ vaa nthĩnĩ, nũndũ ĩla tũũtaithya onthe twĩ vaa nthĩnĩ, twĩthĩa twĩ mĩndũ, twĩthĩa twĩ safe. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ andũ mbee wa 300 nĩmaminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa mũsako mũvyũ wa kũkitana na nzovi mbatane ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, vala lita 135,000 sya nzovi ithi iminĩte na kũkwatĩkana. Regional Commissioner ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua Paul Rotich aineena na nzama ya ũsesei mũsyĩnĩ wa Embu nũkwasya kaũ ũyũ ta wĩ vaasa na kũthela, na vala wamakũlya ene nthĩ kũtetheanĩsya na maovisa ma volisi kũthing'ĩlĩĩla mũuo na kũkitana na nzovi ithi, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ ũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa mũsako wa syumwa ilĩ wa kũthũima ũthoosya wa nzovi mbatane ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, andũ mbee wa 300 nĩmaminĩte na kwĩkĩwa mbĩnĩ maikonanw'a na ũthoosya wa nzovi ithi ũtee wa mĩao, na vala mbee wa lita 135,000 iminĩte na kwĩtwa nthĩ. So far, we want to say that we have arrested over 300 persons who have been arrested and they have been arraigned in court. Some of them have been fined, some of them have been convicted and they are serving their jail terms. We have also destroyed close to 135,000 of illicit brew in the region, in the eight counties of this region. And we are confident that we are going to do more so that we really achieve our objective. Regional Commissioner ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua Paul Rotich nũkũweta matambya ma kũkita kaũ ũyũ ta me vaasa, na vala wakũlya nzama ya ũsesei kũmantha nzĩa nzaũ sya kũkitana na viasala ithi. Na goodwill ya political leaders, na pia tuko na goodwill ya members of the public, na tunataka kutumia njia zote ambazo tuko nazo kupitia kupata taarifa kwa wananchi, kupitia kupata taarifa kwa ile communication channel tunaita Mulika Uhalifu, na pia channels zingine ya kiserikali na isipokuwa ya serikali, ili tupate information ambayo tunaweza kuita actionable information. Because what is the most important thing in the operation against drug and illicit brew is getting information that can be acted upon. Aineena na asami ma ũsesei mũsyĩnĩ wa Embu, nĩwamakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisa ma kũthingĩlĩĩla mũuo nĩ kana kũkita kaũ ũyũ kwa vamwe. O ĩngĩ, Rotich nĩwaumbũla mĩvea kĩvathũkany'o ya kĩselikalĩ yĩ vo ũla wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ na ũla wa NACADA ta ikwete mbau kaũ ũyũ. We have agreed that we are convening similar meetings at the county, sub-county, all the way to the sub-locational level, so that we can be able to reach the people of this region and bring them on board so that they can support the fight against drugs and illicit alcohol. We cannot rule out the possibility that we have officers who are complicit. And that one we have discussed on what to, the actions to take. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumbũla kana andũ mbee wa milioni 4 nĩmakũnĩkĩte kumana na mũnyao na yũa vaa nthĩ ya Kenya. Kumana na kĩu, Ruto yu easya ũsũngĩo nĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ nĩ kenda kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, vala wakũlya ene nthĩ onthe makwatane na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. So we're going to flag off in just a few seconds once we are ready. Tumebakisha dakika ngapi? I see His Excellency is still moving. He's the first. Anaendelea vizuri kabisa. taifa letu la Kenya tumekuwa na kiangazi. Misimu nne iliyopita hatujapata mvua ya kutosha. Kwa sababu hatujapata mvua ya kutosha, kuzalisha chakula imekuwa ngumu. Tulipata pengo ya karibu magunia milioni 10 katika taifa letu la Kenya, ambayo haikupatikana kwa sababu mvua ilikuwa haitoshi. Watu zaidi ya milioni 4 wameathirika kwa sababu ya kukosa chakula kwa sababu ya kiangazi. Na sote tunakubaliana ya kwamba njia ya kumaliza ama kupunguza hali ya kukosekana kwa mvua na kiangazi ni kulinda mazingira yetu. Hatua ya kwanza ya kulinda mazingira ni kupanda miti, na ndio sababu tumekubaliana kama wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba tutapanda miti bilioni 15 kwa miaka 10 inayokuja. Kila county, kila constituency, kila ward katika taifa letu la Kenya itakuwa ni uwanja wa kupanda miti. Kila mmoja wetu, mashirika, wizara na vitengo vyote, private sector, civil society, watu wote wanapaswa kujumuika na mambo ya kupanda miti katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mazingira ni mazingira yetu sote kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Jukumu hii, kazi hii ya kupanda miti sio kazi ya mchezo tena, sio kazi ya kubahatisha tena. Tunaelekea mahali ambapo tusipolinda mazingira yetu, maisha katika dunia hii itakuwa ngumu zaidi. Vile vile upande miti katika shamba yako, tutasaidiana na wewe kuhakikisha kwamba uko na miche, na tumesema tunapanda miti na hasa miti ya matunda. Na ĩndĩ maũvoo ma mathaũ nĩ kana atangaasi ma nyũmba sya maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmavikie kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi nthĩnĩ wa mathaũ ma nyũmba sya maũvoo ala maendeeie kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa mathaũ aa, timu wa kuma kaunti ya Makueni nĩmosie namba ya katatũ nthĩnĩ wa ĩkundi ya Group C ĩtina wa kũtandĩka timu wa Media Max mbao 3 kwa 2, ĩndĩ timu ndũvikĩĩa kwĩthĩwa ũithi nthĩnĩ wa quarter finals. Alafu, baina ya Makueni, nafikiri kwenye Pool 3, Makueni Journalist na Media Max. Freelance na Super Sport. Pasha mzungu tu. Freelance na Super Sport, muandaeni. Haya, kule upande wa mwisho, tukienda hewani, Makueni Journalist walikuwa mbele 1-0. Yako, Samu! Nĩ kana oyu nĩw'o mũyo nĩ kwĩthwa Makueni aa mokĩte kĩ Nation yĩ yoka, makoka Citizen yĩ yoka, lakini inyu mũkĩte inyuothe, inyuothe mwĩ vamwe, mũkethĩa twĩna the various radio stations, twĩna the various TVs ila represent Makueni, and that is very good. We are coming, synergizing all of us and working together. Kĩla ndonya ũmwĩa nĩ kana mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa athaũki ma media. Nĩ mũthenya mũseo, nĩ mũthenya mũseo, na nĩ mũishi well, na ndikĩrĩ kwasya nĩngwendea media ĩno yitũ kũũ Kenya nesa, wĩnengwe freedom, wĩthe nĩ ya report syĩndũ objectively, na ndimũkũlye nesa nĩ kwĩthwa na twĩsĩ kũũ Mũkamba kwĩthwa mathĩna maingĩ, especially Makueni. Wĩthĩa twĩndũ twĩno twĩkaa twĩvithwa, wĩthĩa kavithio nĩ twĩ vata mũno na ũvitha mathĩna. Kwoou mwĩna responsibility ya ũfichwa mathĩna kũla mai, provided ti sinister motive, mwĩka, mwĩkũna wĩa wenyu in an objective manner, na mwĩ deliver in an objective manner, because mwĩna responsibility ya ku enlarge the community na ku enlarge the society and to bring information to the people. Uwanja wa katikati. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvee mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kitaka. Ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio, tũikwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla.